O gwaz aet a-vete ne lârfen ket met da skuz anezhañ. Met ho plac'h ben setu ho vamm hein, roll maternel ha da sevel he bugel, d'edukiñ he bugel. Ha se a-wechoù ben se an diazamm evit kalz a wezh me 'meus gwell. Me em boa dont da welet amañ oan ket kat da heul da gompren deja pa 'nije vije roet o buta skolaer dezhe pe o papa deus skol pas goût lenn deja, pas goût pas a vije un enseignant lenn gante kwa. Ha oan ket kat n'eo ket war-se met oan ket kat da gouest da heul anezhe pa deus noz da papa da sellout deus o sonioù na mann ebet. Se je dis me zo vi ho plac'h zo euzhus. Mem vi ho paotr dir met met je dis me 'z eus me 'meus gwellet bep seurt traoù hein. Ha un dra bet bet kavet gwashoc'h e welo plac'h a-wech oa dougerez. Ha bugel kentañ ne oa ket bet re problemoù gant an eil a vije ma dit vije pa vin dougerez a vez c'hellin gant ar gynécologue kwa. A-wech oa aet ar gynécologue ha marteze e oa ket 'ba e devezhioù mat n'on ket met n'a ket komprenet mat sañs homañ na esaet expliket da'm lakaat n'a ket komprenet d'ar gynécologue mat pet a c'hoant da lâret ha n'a ket anezhi da garet kwa. Ha hon a kazi euzhus. Ha deus talek-se e oa komañset da deprimiñ. A c'houlle ket get lakaat douget omp tant pis ma bugel n'int ket ken war-dro. Ma ha bet penn ha bet penn ma varv tant pis. Sell ma dit p'on gad ma benevolenn diwar-lerc'h o devoa lâret la dimp zo un dra drol gwelet ganit la dimp ça n'a expliqué din. Ça l'a dit c'houl ket wel den evit ket wel medesin amañ evit ket donc considéré da vit mont ebet da vit ket selaou da voilà. Ha 'meus komprenet pezh lâret dimp Ah mais c'est passé o message din ma da lâret din me vefe kont me kont vefe da c'had distreiñ da wel gynécologue met en condition e c'hellfet kont c'hellfen ganti quoi. Ha lâret din ma vije bet ma balblas ur pas te blij ret. Pas te blij ret. Amañ lâret din tizh lâret din peus ket a deuet memes me kazi sur lâret din ha betek bremañ association meump graet kalz a draoù gaer un dial da zikour neuze ran traoù gant am c'halon memes tra hein. Ha m'imagine ma vije bet me lâret din 'mije 'mije kavet ket ganti chom rin ta bihan a-gostez met ma Hi ganti da lâret evel-se, ben ya, met na gompren tout pezh e vez lâret dezhi, na oa ket lenn na skrivañ, ha chom ta bihan a-gostez. Te oa koulz ha me pa te peus dor. Ha ma 'ta an daol dezhi. Me lâr an daou yezh goude o deus lâret din, oh lâret din pomanet aze dezhi, na lampa ganin met me ret. Met o stad inotent ha deus tal-se ben goude oa bet o wech hiziv ganti met chom 'ba e vlaz kwa tamm bihan a-gostez goude oa pase ma jeu. Met aze voilà rez o kad da gompren penaos ket lenn ha skrivañ pa te diaezamant e kad da lakaat erru ac'hann pa te diaezamant ha pa te situation lakaont ma kerz kwa hein. Memes bet o o plac'h oa deuet aze evit oa o da c'houlz e oan 'ba Resto du Cœur ivez a oan bénévole là. Ar c'hont oa bénéficiaire là, il dit mais oui, mais moi j'ai mon copain là, il dit mais je viens je viens de me rendre compte qu'il ne sait pas lire et écrire. Et na oa ket penaos komz anezhañ ha penaos penaos abordiñ ar gestion gante. Met ha seul tamm-ha-tamm essayer da lâret din ben se n'eo ket grav, me a da zikoran met nann. Aes eo goût da lâret din ben 'mo ket din zikonir ken, marv eo. N'on ket suzet. Sell an illetrist 'moa kat da da vont an den morse. Me 'm bet labour gant ur sosiolog o war homañ-sammañ 2006 ma labour gant.